Sara a'r Clwb Darllen. Genna fi, Francesca Sciarrillo. Mae Sara'n caru 3 pheth. Yn gyntaf, llyfrau. Mae hi wrth ei bodd yn darllen. Mae criw cŵl blwyddyn 4 yn ei galw hi'n Ceridwen i wneud hwyl ar ei phen, ond does dim ots ganddi. Mae ei thrwyn yn hoffi bod rhwng cloriau llyfr o hyd. A beth bynnag, mae Ceridwen wastad wedi bod yn un o'i hoff gymeriadau o lyfrau Rala Rwdins. Yn ail, mynd am dro efo ei chi. Labrador du ydy'r ci, a'i enw ydy Aldo. Mae teulu Sara yn dod o'r Eidal, felly mae gan bawb enwau Idalaidd, gan gynnwys Aldo y ci. Bob dydd ar ôl ysgol, mae Sara ac Aldo yn mynd am dro ac yn trio peidio cael gormod o stŵr gan mam am fynd yn rhy fwdlyd. Bai Aldo ydi o fel arfer, mae o'n caru mwd. Weithiau, mae Elena, y chwaer fawr, yn ymuno â nhw. Mae hi bellach yn rhy cŵl i bawb ac yn gwisgo ei chlusffonau trwy'r amser. Yn olaf, mae ei thrydedd hoff beth yn dod ar 2 beth cyntaf at ei gilydd, sef darllen efo Aldo. Yr unig eiriau sydd angen yw Aldo, mae'n amser stori, ac i ffwrdd â fo i'r silff lyfrau. Mae o'n eistedd yn amyneddgar tra bod Sara'n dewis rhywbeth iddyn nhw ddarllen. Yna, ymlaen â nhw i'r soffa i fwynhau stori dda. Mae Sara 9 oed erbyn hyn ac yn mwynhau darllen stori ar ei phen ei hun. Ond does dim byd yn cymharu â rhannu stori efo rhywun arall. Roedd Elena'n arfer hoffi darllen efo nhw, ond mae hi wedi stopio ymuno yn yr amser stori ers iddi hi droi yn 11 oed a mynd yn rhy cŵl i ddarllen allan yn uchel. Mae'n rhaid bod pobl eraill yn gweld darllen yn cŵl, meddyliodd Sara, wrth weld Elena'n eistedd ar y soffa arall, clustffonau dal ymlaen wrth gwrs. Yna'n sydyn, roedd gan Sara syniad. Dwi'n mynd i ddechrau clwb darllen yn yr ysgol, meddai wrth ei hun yn benderfynol. Edrychodd Aldo i fyny arni fel petai'n deall bob gair. Roedd Elena, ar y llaw arall, yn rhy brysur yn gwrando ar ei cherddoriaeth i gymryd sylw. Dros y wythnosau canlynol, bu'n Sara'n trio pob dim dan haul i annog pobl i ymuno yn ei chlwb darllen. Bu'n rhoi posteri i fyny ym mhob man a darllenau Clwb Darllen, bob amser cinio dydd Iau yn y llyfrgell, dewch yn llu. Roedd hi hyd yn oed wedi bod yn cnocio ar ddrws yr ystafell athrawon i ofyn am help i ledaenu'r neges. Trodd yr wythnosau yn fus, ond doedd neb yn ymuno â'r clwb. Sut oedd y clwb darllen heddiw? Meddai mam ar ôl rhoi cwtsh mawr i Sara wrth ymwlgatiau'r ysgol. Mae mam wedi dod ag Aldo efo hi heddiw, sy'n sypreis bach braf. Dwi ddim eisiau siarad am y clwb, oedd ateb Sara. Paid â digaloni amore, mae pethau fel hyn yn cymryd amser weithiau. A dwi'n falch ohono ti am drio dod â phobl at ei gilydd. A chofia, mae Aldo a Fina yn hapus iawn i ddarllen efo ti adra
o hyd. Mae mam yn iawn, fel bob amser. O leia fod ganddi hi glwb darllen a 2 aelod adra. Mae Sara'n sbïo lawr ar ei ffrind ffyddlon. Mae'n anodd peidio gwenu yng nghymni Aldo. A nid Sara yw'r unig un sy'n ei weld yn arbennig. Mae pawb yn deud helo wrth gerdded heibio Aldo. Yn sydyn iawn, mae Sara'n cael syniad arall. Mae hi'n sibrwd ei syniad wrth mam. Bydd angen help gan mam a Miss Jones, pennaeth yr ysgol, i wireddu ei chynllun i ddenu mwy o ddarllenwyr i'r llyfrgell. Yr wythnos ganlynol, mae Miss Jones yn gwneud cyhoeddiad arbennig o flaen yr ysgol gyfan i annog pawb i fynd i'r llyfrgell dydd Iau nesaf lle bydd gwestai arbennig yn aros amdanyn nhw. Mae pawb, hyd yn oed criw cŵl blwyddyn 4, yn ceisio dyfalu pwy fydd y gwestai arbennig. Beth am beldrwydiwr enwog? Rhywun fel Nico Williams neu Jess Fishlock? Meddai un. Neu fand enwog fel Adwaith? Meddai un arall. Dydy'r gwestai ddim yn enwog fel y bobl yna, ond mae o'n mynd i fod ar ôl dydd Iau, meddyliad Sara wrth ei hun. Wel, tybed fedrwch chi ddyfalu enw'r ymwelydd dirgel. Mae ganddo got ddu ac mae wrth ei fodd a mwd. Un peth arall, mae o'n caru amser stori. Erbyn hyn, mae Aldo yn aelod o Glwb Darllen yr ysgol. Wel, mae'n fwy o gyd-arweinydd a deud y gwir. Mae'n cael ei adnabod gan bawb fel Aldo y ci darllen. Hyd yn oed gan rai o'r criw cŵl sydd wedi ymuno â'r clwb. Un dydd Iau, mae Sara'n synnu wrth weld Elena'n cerdded trwy ddrws y llyfrgell. Dydy'r busnes Clwb Darllen ma ddim mor ddiflas a be o'n i'n meddwl, cyfaddefodd Elena, cyn ychwanegu, gai ymuno â chi? Yn betresgar. Gwenu nath Sara. Mae croeso i ti ymuno â ni unrhyw bryd, Elena, yn yr ysgol neu adra, ond bydd yn rhaid i mi wirio efo cyd-arweinydd y clwb. Wwff, meddai Aldo, gan wneud i bawb chwerthin. Diolch Sara, a diolch Aldo, atebodd Elena, cyn eistedd lawr yn barod am amser stori efo'i chwaer fach ac Aldo, ci darllen gorau'r byd. Y diwedd.